Mo actually, emne to siniya. Actually, oro yago rapjak manwi. Tamo hin bono. Bo jotono nukha. Mo yago rapjak kaisa. Buchulwi gwnang. Borok o statue no borok no toba subaina naimani. Ang abono sana muchungo tini haino hai chini sir bo saka. Belai kha khamani sika singsa norok nahai naidi. O statue wngkha bele ko naidi omo bai swnamjak. O statue wngkha bele chini traditional chini Tiprasani culture. Aro kunu phano jara je o hingsa khlai tongnai ang bongno sana muchungo. Aro na hindi CPIM swijak, na ni Congress swijak, na IPFT swijak, na BJP swijak, na Tipra Motha swijak. Aro to actually obo Tiprasa. Bono sokha mane Tiprasa ni mwkhang sokma hai ang ma nangjak kha, ani belai kha khamkha. Chwng ang moni bagwi belai kok kwcharo jara o samung khlai tongnai chwng norokno tao phano hamjago. Phainai Maharaj ni sal, achaima sal ni 19 tarik ni sikang norok phaidi, norok phai nakar san phaidi, chwng norokno bo nango, norokno chwng hamjago. Please, norok phai nakar san kha khe belai hamnai hinwi ang kha khlaio. Jodio nakar san yawi jodi norok manjak kha hingkhe kai, norok bagwi kerongni je raida tongmani, a jagao chwng norokno tisanani bagwi chwng bebosta khainai. Belai khe kha khamani kok. Tani khe nirok jotono vlog o nuk tongo. Ang media ni bisingtwi joto Tiprasa lukurokno koboknani muchugo. Omo hai je samung haya tangnai no chwng jotono selengnani nangnai, ninda khaini nangnai. Tani hinkhe omo kaisa chini tradition, chini culture, chini sinimung. Omo bai se chini sinijagwi tongo, chini mwkhang chwngwi tongo. Kintu chwng sai mankha, kichu kichu borok rok tabuk phano party no torjagwi, dopha no torjak yawi chini tradition no porjonto borok sokomolnani nai, hamya khainani nai. Chwng chini omo kham wngkha kaisa chini tradition, chini culture. Chwng agi rogo kham tanglaiwi, mwsalaiwi, tongthoklaiwi phaimani je kaisa sinimung chini dophani. O sinimungno narwknani bagwi thik ase chwng manikha agi lai thangnai sorkar a jagao khairwkha. Chwng teibo position kaham o bono jotoni sai nukchak homani jagao twi phaiwi o jaga swnawi tabuk naithothok khe tongrwmani replace khaiwi. Kintu baksa politically omono chajakya wngkhwna. Hinkhe politically chajakya wngwi party no torjagwi tini o jaga romani no chajakya pha wngkhwna ba baksa sujuk nawi phano chwng bai chwngno walai rwnani bani wngkhwna. Hinkhe chwng omo hai samung tangya, omo hai samung haya tangnai no chwng selengnani nango, ninda khlaio. Omo hai gotna jate next time o tanglang thung. Chini bising chwng chini culture, chini tradition no chwng borom rwlainani, swrwngnani nang thung, swrwnglainani nangnai. Chini o tradition bai chwng chini mwkhangno teibo kuchuk karwlainai, omo se chwng ma uansuknai. Tini chwng omono kwtal khe ang message rwnani muchugo, future o jate omo hai tei tanglang thung. Chwng omono chesta khainai, tei waisa revive khainani bagwi, swnamnani bagwi, omono maintenance khaiwi je ma nailainai. Jodi maintenance khai maya hinkha hinkhe chwng kwtal khe phano khai phinai. Chini sotru jeswk phano bangthung, chwng chini dophani bagwi, chini dophani sinimung no chwng teibo kuchuk karwnai, chini Maharajani uansukmung mo, chini Maharajani uansukmung no chwng implement khaiwi no thangnai, khaiwi no thangnai, tangwi thangnai. Omo chini gosijak, chwng gosilaijak. Jotono hambai.